Thangnai sal kisa swkang Tripura hasteo watwi belai kheno kwbang khaiwi wamani bagwi Tripura hasteo tongnai tongkosong lukurok belai kheno jwngjalo kwlaimani koktwma. Bharat hakotorni jotto citizens rokno abono twiwi sibaio. Keboba nok kuakjakha, keboba hapung kuakjakha, keboba bwsa thwijakha, bihik thwijakha, bwsai thwijakha, bebak jwngjal bai kuplung wngkha Tripura hasteo. Aswk khaino watwi wakha, watwi wamani bagwi tabuk phano se, tabuk phano se juda juda thaio twi lomjak ras ranyakho, obotwi kahai kheno koktwmao chwng sai mano. Takhuksong bukhuksong norok nai tongo TMB News and Entertainment Channel. Tabuk phano norok kwtal kho hwnkhe o channel o subscribe khaiwi logi tongnani bagwi koimung narwgo. Takhuksong bukhuksong, obo hai jorao no je chukjaya nok huk bai thangkha, twi lomkha, ajimung gurimung kwrwikha, machaya ma nwngya wngwi tongbaikha Tripura hasteni juda juda thaio, aboni bisingo Korbuk sub division o thangwi tini borom gwnang ex EM, CEM, borom gwnang Buddha Kumar Debbarma logio tongo, tai bini logisong Madam Almalamin Debbarma bobo tongo, thangwi juda juda thaio thangwi borok berai naikha, naiwi je jagao borok possible wngkha, a jagao thangwi borokni je mansak jora tei ri, chum, chamung, nwngmung, abono borok je mansak jora tei bedogwi nani chaitokmung narwkmani koktwma kasawi phaikha TMB News and Entertainment Channel ni koktwmao. Takhuksong bukhuksong, obo hai kheno borokni bagwi borok, hamjakmungni bagwi hamjakmung, chwng Tiprasarok obo hai kheno khoroksa tai khoroksano chubachuni bisingtwi bwskang aguklainani kok bitino romwino tini borok thangwi je mansak jora twi khe chubachuni bagwi borok thanglaikha, tai je mansak jora twi borokni yapharmungno yapharlaikha. Khajani marisong kichingsong norok obono nugwi bahai ma tongkha, comment o tamo swina muchung, tai norok boroni simi nai tong, boroni simi nai tong, abono comment o swidi, tai nokni kami amchai rogo tong kosong lukurokni bobo kahai condition, abono bo comment o swinani ta pokdi, jate khaiwi obotwi jagao belai kheno crisis choli tongo, abo simani bisingtwi khaiwi hasteni kha kaham lukurok norokni bwskango, norokni ganao thangwi bwchanani sujuk wngthung, takhuksong bukhuksong. Tai tumung norok contact khainani hwnkhe TMB News and Entertainment Channel bai kwrwngwi mano, 8974868093 o number o call bo khai mannai, WhatsApp khai mannai, tai muchungkha hwnkhe Google Pay number bo omono, PhonePe number bo omono, norok online payment khai mannai. TMB News and Entertainment Channel to norok jotono sai mano, jephru phano chukya chaya ni nukhungo bipod apodo kwlaijak rokni, borok rokni, machaya ma nwngya rokni bagwi uansukmung narwgo narwgo, borokno chubanani bagwi norokni yak pholokmung tongkha hwnkhe TMB channel bo belai kheno khakchangma mano, tai je khakchangma maya tong tongnai takhuksong bukhuksong okra chakra rokno kisaswk khakchang rwna mano, obo chaitokmung narwkthani norok bo chubajanani bagwi koimung narwgo. Naidi borok tamo saka koktwma thumnairokno chayawi naitongdi TMB News and Entertainment Channel. Bubagra ki jai! Tipra Motha ki jai! Tipra Motha ki jai! Tipra Motha ki jai! Korbuk Sub Division ki jai! Korbuk Sub Division ki jai! Bubagra ki jai! Tipra Motha ki jai! Tipra Motha ki jai! Tipra Motha ki jai! Korbuk Sub Division ki jai! Korbuk Sub Division ki jai! Thank you. Chini Korbuk block ni uddoge Kaisa affected, ei je flood affected area o mairum baknani bagwi khailaimani. Hingke chwngno bo khobor rohorkha, ang bo Agartala ni phai sokphaikha. Hingke chini toro hai kisa ri kamchwlwi chumjaknai saka, abo tubukha. Wngwi elaka onek affected, keboni kheto kwrwikha, keboni nok kwrwikha, onek kosto kwlaijak urun bororok. Aboni bagwi nainani ma phaikha, ebong tini Korbuk block committee ni uddoge o jaga mairum rok rwjakha, khub kaham samung khaikha, ebong public rok nugwi chwngbo bongni dukhoni logi chwng logi rikha borokno. Ebong je mansak je block ni uddoge borok rang khanglai kisa misa khlai borok rwlaikha, omo kunu sorkari uddog ya. Hwnkhe Tipra Mothani block committee uddoge se mo rwjago. Aboni bagwi oro tini phai sokphaikha. Silasari. Silasari VC under o kwlaikha. Obi Kumar Ruajapara, para bung khai. Belai kheno hambai, tini chwng oro Korbuk block ni president tei secretary ni uddogwi chwng tini oro Silasori, Obi Kumar Ruajapara VC o chwng sokphaikha. Thanai 20 tarik August o je twi lommani, watwi bai twi lommani kwbangma affected family no nairakna bagwi chwngno chini Korbuk block president tei secretary chwngno ringma bai borokno belai kheno hambai yapharo ang, specially personally ang TWF ni advisor member, ang oro phaima bagwi belai kheno ang hambai yapharo Korbuk division committee ni joto president hoite secretary member tai joto leader rokno belai khe hambai yapharo. Chwng oro phaimani chwng munsa rimaya phano chwng je oro phainai nuk phaimani belai kheno ang khakchangkha tei poito tongo. Omo hai khlaino chwng thansa khai tongma bisingtwi chwng bwskango bo tei bo samung kaham khe tangmano twi hinwi chwng bubagrani dagimani bisingtwi. Hinkhe aswkno kok, jotono hambai. Acha, hambai. Chwng tini oro Korbuk sub division elaka o chwng phai sokphaijak kaisa VC, Silasori VC, o para hinkhe Obi Kumar Roja para. Oro onek affected wngwi thangkha, twmani himale thangnai je 20 tarik, o thangnai 20 tarik oro 21, 22 tarik jora onek affected wngwi thangkha, kheto lomwi thangkha, hingkai hapung kaklai thangkha, nok bai thangkha, rubber bagan bai thangkha, kwbangmano hingke kwbangma affected, hingke oroni je local leader rok ano call khai saka, hingke ang call khaimani loge loge no chwng aswk kwtwmano chwngbo kaisa block ni hoite chwngbo kaisa right decision lana nango, hingke ang abono hoite chwng siddhanto khaiwi phaiwi, hingke oro ang kaisa chwng invite khaikha chini phai sokphaijak chini ex CM, chini sir Buddha Debbarma, hingke tai phaijak bini wife bo phaijak, chini TW ni central ni members, hingke tai chini oro phai sokphaijak block ni secretary Bishal Debbarma, tai senior leaders chini Saptam Jamatia phai sokphaijak, tai phai sokphaijak chini Borobil ni chairman Chemra Mok phai sokphaijak, hingke chwng orono haikhe khainai chwng twi dului, chwng kwbangmano omo haikhe leader chwng jotono thansa khaiwi Maharajani twi dulmung bai chwng haikhe no chwng kam khai tongnai, tai thwiya sakno chwng omo haikhe no chwng kam khai thangnai. Aswkno sagini ani kokno pairwkha, jotono hambai. Raja. Hambai puila chini ani je khani hamjakmani je chini bubagra, bini bo age je chwngno naikolwi twi dului twiphimani, ang bo, bo haino ang bo hamjakha, chini dophani bagwi sacrifice khainai onek kom no mano, hingke ang je ani bwkhani mote je ani hamjakmani, ani kha bai hamjakmani khe ang bono je nok bai thangnai rokno bono ang tini alu, hingke piyaj, hingke mairung, som, hingke ang je chukjakmani ang bono 25 families kago bono ang tini chubachu rwna phai tong. Okay, hambai. Chairman. Chairman ni tene. Photo maro. Gota taisa. Piyaj tongo. Aro to rajani. Tabuk tei kaisa thaio phaiwi chwng borokno tei tin poribar 25 kg mairum borokno yapharnai tabuk. Yapharkha, iko. Iko block president soho, bonorok khoroktham iko. Yang nahade, yang nahade. Okay. Nok bwswk twi lomkha? Chini okoni twi lomkha. Yasu jora lomkha. Yasu jora. Oh, rok tong? Oh, ami সাতজন। আপনি চাকমা? কয়জন আপনার পরিবারের লোক আছে? ছয়জন। ছয়জন। সবাই জল ঢুকছে পানি? কত নিচে পর্যন্ত, কত জল ঢুকছে? রাস্তার লগে। রাস্তার লগে? ও, আচ্ছা, আচ্ছা। Ei Suki babu, ei abo khwnagra de, hinkhe abo bai nwng tam khainai saiman, borokno alu jono 500 khe phano alu. No saichung chuk dei. Aro bwtwi tong ha. Hambai. Nini wngko list ni bisingtwi no manbai kha na? Manbai kha, o. Acha. Acha. Hambai. Chwng thangkha do? Tata. Chalo. Direct thangsin betamo. Abo kuai rok bo nangya bwle, chini oro.